Цӕгат Ирыстоны хицауад хатдзӕгтӕ скодта, экономикон фарстатыл ӕхсӕз мӕймӕ куыд бакуыстой, уымӕн. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой, бюджет куыд дихгонд ӕрцыд, ууыл. Ӕфтиӕгты бӕрц у 11 миллиард сомы. Уый хӕрдзтӕй фылдӕр у. Уыцы иу рӕстӕг дефицит у 700 милуан сомы бӕрц, ӕмӕ йӕ сӕхгӕдтой федералон къазнайы хцатӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та Цӕгат Ирыстоны хӕс у 10 миллиард соммӕ ввахс. Афойнадыл фыст цы хӕстӕ не рцыдысты, ахӕмтӕ республикӕйӕн нӕй. Ӕмткӕй райсгӕ афӕдзы фыццаг ӕрдӕджы республикӕйы бюджет хардзгонд цыд куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕй уынаффӕтӕм гӕсгӕ, бюджетон къабазы кусджытӕн цы мызд ӕмбӕлы, уыдон фыст цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ, нӕ республикӕйы уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ахсынц дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг бынат. Финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан ӕрдзырдта муниципалон бюджеттыл дӕр. Хицауадмӕ курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй Мӕздӕджы районӕн радих кӕной уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уый баст у бӕрӕгбоны мадзӕлттимӕ. Мӕздӕгыл ацы аз сӕххӕст уыдзӕн 255 азы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ радзырдта, Абайты Васойы стипенди райсыны фӕткы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Сохъырты Альберт та бӕстонӕй ӕрдзырдта ведомствӕйы куыстуӕттӕ сӕхи зымӕгмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл. В подготовке КОЗП запланированы следующие мероприятия. Это подготовка 243 котельных, 249 километров тепловых сетей, 1784 километра водопроводных сетей, 1000 километров канализационных сетей, 173 километра электрических сетей и 2541 многоквартирный дом. На сегодняшний день все муниципальные районы республики в целом выдерживают плановые показатели по подготовке объектов.